Sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Ilulissani ikuallaavimmi inuup timaata ilaanik nassaartoqareersorlu politiit misissuinertik annertooq ingerlappaat. Timip ilai nassaarineqartut kalaallip angutip timaata ilagissagaat ilimagineqartoq Kalaallit Nunaanni Politiit Misissueqqissaarnermut Immikkoortortaqarfiani aqutsisup KNR-imut sisamanngormat oqaatigaa. Ilulissani ikuallaavimmi inuup timaata ilaanik nassaartoqarnerata kingorna politiit qatserisartullu eqqakkanik suli misissuipput. Misissueqqissaarnermilu paasisat kingulliit aallaavigalugit timip ilai nassaarineqartut angummit kalaallimeersuussangatinneqarput. Vores undersøgelser af de ligdele, der er fundet, har godtgjort, at Inuup timaata ilai timimiit peerneqarsimasut misissorneqarneri ilimagineqarpoq angutaasoq inuusuttoq kalaaleq tamakkiisumik kinaassusersinneqanngilaq, tamakkiisumik kinaassusersissagutsigu DNA-mik imaluunniit inuata ipaasaanik kigutaaluunniit tamakkiisut misissoqqissaarnerinit pisariaqartitsivugut, kisianni kinaanera qulakkiingajalluinnaqqavarput. Det er drab. Det er Politiillu suliaq una toqutsinertut misissorpaat. Kalaallit Nunaanni Politiit Misissueqqissaarnermut Immikkoortortaqarfiani pisortaq aperaarput politiit suna peqqutigalugu pasisamik suli tigusaqarsimannginnersut. Det kræver lidt mere benarbejde. Suli suliassaqarallarpugut, siullertut kinaanera paasiniarparput, aammalu pinerluttuliornerup sumi pisimanera paasiniarlugu. Kisianni tigusarinninnissatsinnut suliassaqarpugut, suliarlu siuariartorpoq, piaartumillu ingerlariaqqinnissarput neriuutigaarput. Snart at kunne komme videre. Kalaallit Nunaanni Politiini misissueqqissaartartut immikkoortortami pisortaata Ilulissani innuttaasut aneersinnaanerannut ernumassutissaqannginnerarlugit toqqissisarpai. Det er rent erfaringsmæssigt, altså når vi ser Misilittakkatigut suliat amiilaarnartut taamatut ittut qimerloorutsigit qaqutiguinnaq malitseqartarput, taamaattumik kinaanera paasissallugu immaqalu taamatut iliornerup tunngavia paasillugu uagutsinnut aamma pingaaruteqarpoq. Taamaalillutalu pineqartup sooq toqutaasimanera aamma paasiniassagatsigu innuttaasullu eqqissisarsinnaanerulerlugit. Sådan vi kan berolige borgerne. Innuttaasut inuup timaata ilaanik nassaartoqarneranut atatillugu ilisimasaqarunik imaluunniit eqqaaveqarfiit eqqaanni nalaaniluunniit pasinarsinnaasumik takusaqarsimagunik politiinut saaffiginnissasut kajumissaarpai. Altså lige nu, der har vi jo rigtig travlt med at følge op på alle de Maannakkorpiaq innuttaasut saaffiginnissutaasa malersornissaat ulapputigileruttorpagut, kisianni suli saaffiginnittoqarnissaa kissaatigaarput. Inuit isumaqarunik politiit immaqa atorluarsinnaasaannik paasissutissaateqarlutik tunuarsimaassanngillat, immaqaluunniit isumaqarlutik allat paasissutissat taakku saqqummiutereersimassammatikkit pissariaqanngitsoq. Taamaassanngilaq, saqqummiussigit taava misissussavagut. Hvis de har nogen, kom med dem, så undersøger vi dem. Innuttaasut pasinarsinnaasunik takusaqarsimagunik politiinut oqarasuaammut 70 14 48-mut erngertumik saaffiginneqquneqarput. Ilulissani ikuallaavimmi inuup timaata ilaanik marlunnik nassaartoqareersoq Ilulissani innuttaasut ilaat tupaqqallutillu toqqissisimanngillat. Ilulissani eqqakkanik ikuallaaviup silataa arfininngormalli politiinit qatserisartunillu ulappuffigineqaaq. Eqqakkammi akornanni inuup timaata ilaanik nassaartoqarpoq. Tassa aallaqqaammut tupattorujuuvunga aamma maani illoqarfimmi taamatut nalaataqarnikuunnginnatta. Assorsuaq tupannarlunilu aliatsannarpoq. Ilulissani ilisarisimaqatigiiffiutigisumi pisup pinera innuttaasup allap aamma tupaallaatigaa. Tupannartorujuuvoq nunaqqataalluni illoqarfik taama ilisarisimaqatigiiffiutigisoq, tusagaqarnatalu inummik tammaasisumik imaluunniit arlaannik pasittaasaqarsimasinnaasumik tigusaqartunik assorujuk tupaqqanarpoq. Taamatullumi nassaartoqareersoq meeqqat illoqarfimmi takussaajunnaarput. Maluginiakkama annerpaartaasa ilagivara illoqarfimmi meeqqat unnukkut aneertaruttorlutik akisussaasuisa angajoqqaavisa Annertittannginnera taanna maluginiakkama siullerpaartaavaat. Kiisalu innuttaasut qanittukkunni eqqaaniaanermut peqataaninni innuttaasut ataatsimuussusermik maani arlaatigut pigisaqarput, kisianni soorunalimi aamma misigineqataanertik takutippaat. Ulunnguaq Nielsen Mølgaardilu inuit nittartakkakkut attaveqatigiittarfiatsigut nunaqqatiminut kaammattuuteqarpoq, inuit kisimiittut ilaqutaasunik nalunngisanilluunniit alakkarterneqalaassasut ajunnginnersut qulakkeerneqarniassammat. Tassaana eqqarsaatigilluinnalerakku taamatut tammaasaqartoqarnerani imaluunniit pasittaassaqartoqarneranik tusagaqaratalu illoqarfitsinni inoqarmat angerlarsimaffimminni kisimiittunik immaqa ilaquttaminnik alakkakulaneqanngitsunik. Taava taamaalillunga eqqarsaatigileriarakku kaammattuutiginikuugiga ilaqutaqarunik kisimiittuusunik imaluunniit nalunngisaqarunik angerlarsimaffiannut alakkalaarlugit ilumut ajunnginnersut qulakkiilaarneqarnissaa taanna kissaatigalugu. Innuttaasut tusatsiakkaminnik oqallinnerat aamma maluginiarneqarpoq. Taamaattumik najukkami ataatsimiititaliami ilaasortap inuit attaveqatigiittarfiisigut tusatsiakkanik siammarterisoqannginnissaa kaammattuutigaa. Tassa malunnarpoq aamma inuit nittartakkakkut social media aqqutigalugu assigiinngitsorpassuartigut qappupput, kisianni taanna angorusunnanngitsorujuuvoq una pisoq sakkortummat. Taamaattumik uku suliaqartut sulilluarnissaannut kissaatigiinnarsinnaavakka taavalu innuttaasut kaammattorlugit tusatsiakkanik ingerlatseqqittannginnissaa pissasoq. Nunatsinni meeqqat inuusuttuaqqallu 18-iliisimanngitsut Moderna atorlugu coronamut akiuussusersorneqarnerat nunatsinni nakorsaanerup pingasunngormat unitsippaa. Tamanna nunani avannarlerni misissuisoqareersoq aalajangiunneqarpoq. Misissuisoqarneranimi paasissutissaagallartut takutippaat 18-iliisimanngitsut Modernamik kapitissimappata tamanna annikitsumik uummammik aseruuttoornermik kinguneqarsinnaasoq. Tamanna 18-iliisimanngitsumut Modernamik akiuussuserneqarsimasumut ataataasumut ernumalersitsivok. Nuummeersut Claus Hassingikut paniat 13-inik ukiulik Irina Veronica Hassing nunatsinni meeqqat inuusuttuaqqallu 18-iliisimanngitsut kapilerpakka coronamut akiuussutissamik Modernamik kapitissimasut 3000-iusut ilagaat. Ataataasoq ernumavoq. Selvfølgelig så min kære hustru og jeg, så Soorunami nuliaralu eqqarsarpugut arraa aamma susoqartoruna. Fantastisk. Coronamut akiuussutissap Modernap meeqqanut inuusuttuaqqanullu sunniutigisinnaasaa pillugit nunatta nakorsaanera paasissutissiinerusariaqartoq ataataasoq isumaqarpoq. Vi synes, der mangler information fra landslægen. Isumaqarpunga suut eqqumaffiginissaannut kapitinnermiillu suut qanoq sivisutigisut qaangiunnerani suli eqqumaffigineqassanersut pillugu nunatsinni nakorsaaneqarfimmiit paasissutissiissutigineqarnissaa amigaatigaarput. Nunatsinni meeqqat inuusuttuaqqallu 18-iliisimanngitsut 3000-iusut akornanni ataaseq coronamut akiuussutissamik Modernamik kapitereernermi kingorna uummammigut aseruuttoorneqalaalersimagaluartoq nunatta nakorsaanera Henrik L. Hansen oqarpoq. Nammineerlunilu tamanna qaangersimagaa nakorsaaneq aamma oqarpoq. Taamaammat taamak eqqugaasinnaanermut periarfissaq annikitsuaraasoq nunatta nakorsaanera nassuiaavoq. Taamaakkaluartoq ataataasoq paasisaqarnerorusuppoq. Selvfølgelig er det beroligende, at landslægen siger. Taamatut kingunerlutsitsisinnaaneq annikitsuaraasoq nakorsaaneq ilisimatitsimmat soorunalimi eqqissiallannarpoq. Kisianni oqarnittut paasissutissat amerlanerit pissarsiarisinnaasuugaanni iluassagaluaqaaq Kalaallit Nunaat eqqarsaatigissagaanni meeqqamik taamak nalaassisoqariataassagaluarpat upalungaarsimasoqarpa? Meerarmi soorlu Nuup avataani soorlu Uummannami eqqugaagaluarpat upalungaarsimasoqarnarluni. Taamaammat nakorsaaneq tamatsinnut paasissutissiinerusariaqarpoq. Ataataasulli ernumassuteqalaalersimagaluarluni panimmi coronamut akiuusserneqarsimanera peqqissimissutiginnginnerarpaa. Jamen, det er man jo nok som forælder altid, eller? Angajoqqaatut tamatta ernumassutissaqartuaannarpugut, soorunami taamak paasisaqaraangatta kinguneranik sianiginerulerparput, taamaakkaluartorli akiuussertissimanera suli nuannaarutigaarput. Kalaallit Nunaanni aalisartut piniartullu kattuffiat nutaamik siulittaasortaarpoq. Ukiuni kingullerni arfineq-pingasuni siulittaasuusimasoq Henrik Sandgreen aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisuusimasumit Nikkulaat Jeremiassenimit sapaatiummat taarserneqarami. Nikkulaat Jeremiassen. Nikkulaat Jeremiassen. Taama KNAPK-p Hotel Hans Egedemi ileqquusumik ataatsimeersuarnerani ippassaq nipeqarpoq. Nikkulaat Jeremiassen taaguunneqarluarluni ippassaq siulittaasunngorpoq. Taannami ataatsimeersuarnermi taasisinnaasunit 25-usunit 16-inik taaguunneqarluni siulittaasunngorpoq. Siulittaasutullu tunuartoq Henrik Sandgreen arfinilinnik taaguunneqarluni. Tassa tuppallernarpoq, imatut ilisarisimaneqarpallaarnanga taamatut taaguunneqarnera annertuvoq eqqarsaatigalugu nammineq uanga tuppalliutigivara assut isumalluarfigineqarlunga taamatut taaguunneqarama. KNAPK-mi ataatsimeersuarnermi anguniagassatut kissaatigineqartut ilaat tassaapput aalisakkat akiisa appasinnerini matussusiisinnaaneq misissorneqarnissaa, aamma kapisilinniarnerup aningaasarsiutaasinnaanera misissorneqarnissaa, kiisalu tulaasisussaatitaanerup annikillisarsinnaanerata misissorneqarnissaa. Taakku saniatigut Nikkulaat Jeremiassenip suliassani pingaarnerit marluunerarpai. Siullermik suliassat pingaarnersarissuaat, ataatsimeersuartut oqariartuutaat suliareqqullugit. Taavalu aappaatut kattuffik ilaasortaminut uterarfiunissaa ilaatigut malunnarmat aniasoqartoq. Taamaammat taanna isumaqarpunga suliassat pingaartut tulliatut tigullutigu ulluinnarni aqutsisut siulersuisuunerit suliarisariaqarput peqatigiilluta. Aalisarnermut ataatsimiititaliarsuup innersuussutaasa ilai isumaqatiginnagit KNAPK-mi ilaasortaajunnaarlutik sinerissap qanittuani aalisartut piniartullu kattuffianut SQAPK-mut nuuttoqallattaalernera paatsuunganermik aallaaveqarpasittut Nikkulaat Jeremiassen oqarpoq. Tamannalu KNAPK-mi siulittaasunngorlaap aamma iliuuseqarfiginiarpaa. Tassa taanna erseqqissagassaavoq ila inatsisissaannginnami una qulaajaanerinnaavoq imatut uunga sammivilimmik suliaqassagutta imatut kinguneqartussaavoq. Kisianni uagut soorunami aalisartut piniartullu kattuffianinngaanniit pingaartittussaavarput inuutissarsiutigissallugu toqqarneqarsimasoq ernumanaatsumik siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu siunertaqarluni tikkuussinissaq. Kim Kielsenip Inatsisartunit novembarip 30-ata tungaanut sulinngiffeqarnerani Nikkulaat Jeremiassenip taartaaffigaa. KNAPK-mili malittarisassat malillugit siulittaasoq Inatsisartuni suliutigaluni ingerlasinnaanngilaq. Taanna kattuffiup malittarisassaanik ajornarpoq. Tikkimi sammisaqarnera peertariaqassuara. KNAPK-mi siulittaasup tulliatut qinigaasoq tassaavoq aamma Inatsisartuni ilaasortaq Siumumeersoq Aslak Jensen. Sammisamiiginnassaagut. Pisassiissutit eqqarsaatigalugit killilersuutit amerlavallaartut Kalaallit Nunaanni Aalisartut Piniartullu Kattuffiata siulittaasortaava Nikkulaat Jeremiassenip siulittaasunngorniarnermini saqqummiilluni oqaatigaa. KNAPK-llu siulittaasortaavata aalisarnermut ataatsimiititaliarsuup innersuussutaa qanoq isummerfiginiarneraa aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisup pissangatigaa. Siullermik siulittaasunngortoq pilluaqquara naalakkersuisut sinnerlugit aammalu siulittaasuusimasoq qujaffigalugu isummersoqatigilluarneranut. Kalaallit Nunaanni Aalisartut Piniartut Kattuffiat sapaatiummat ataatsimeersuartitsimmat ukiuni kingullerni arfineq-pingasuni siulittaasuusimasoq Henrik Sandgreen Nikkulaat Jeremiassenimit taarserneqarpoq. Taassuma aalisarnermut ataatsimiititaliarsuup innersuussutaa isumaqatiginnagu sapaatiummat qineqqusaarnermini ilaatigut oqaatigaa. Nunatsinni pisassiissutaasut eqqarsaatigalugit allaat imatut oqartoqartalerluni aalisartut amerlavallaarput. Ila arraa. Nunatsinni inumminiarannguit ikittuaraapput taama nunami atsigisumi. Kisiannili aporfilersuutit aalisarnermi piniarnermilu annertuallaaqaat. Aalisarnermulli Naalakkersuisup taama oqariartuuteqartoqarnera eqqissisimasumik tiguaa. Taassuma maluginiarpaa aalisarnermut ataatsimiititaliarsuup isumaliutissiissutaa 316-inik qupperneqartoq tamakkerlugu Nikkulaat Jeremiassenip atuarsimanngikkaa. Taamaattumillu isumaliutissiissutip innersuuterpassuinik KNAPK-p isummernissaa Aqqaluaq B. Egedep utaqqimaarniarpaa. Tassani maluginiarpakka arlallit siunnerfiit nutaat suliarineqarnissaat inassutigineqarpoq. Taamaammat apeqqutaasorujussuusoq uani aalisarnermut inatsisissap suliarineqarnissaata tungaanut isumaliutissiissummi tunngavigineqartut allat tamarmik aamma imarisai qanoq isummerfigineqarumaarnersoq KNAPK-p tungaaninngaanniit. Tasiilami eqqaanilu nunaqarfinni imigassamik matoqqatitsigallartoqarnerata nalaani Tasiilami innuttaasut suut illoqarfigisaminni pilersinneqartariaqarnersut kissaatigineraat pillugit ataatsimiisinneqarput. Tasiilami innuttaasut pilersikkusullugit amigaatigisaat soorlu unnuarissat aallartinneqarnissaat allallu pillugit suliniutit ingerlanneqalereersimasut Kommuneqarfik Sermersuumi Tasiilami immikkoortortami pisortaq oqarpoq. Tasiilami unnukkut ima ittunik atisallit takussaasalissapput. Vi har holdt opstartsmøde med Natteravnene i Danmark. Aallartisarnitsinni Danmarkimi unnuarissanik ataatsimeeqateqarsimavugut. Tasiilamimi nammineq kajumissutsertigalerlugu unnuarianngorusuttoqarluarsimavoq. Der er en frivillig gruppe, der har logget på til at Nammineq kajumissutsiminnik Tasiilami unnuarianngorusuttoqarpoq, inuit 12 missaanniipput, taakkulu atisassatik kavaajat allallu nassiunneqartut pissarsiarereerunikkit erngerlutik illoqarfimmi pisoqatigiittalissapput, ullut 14-it qaangiuppata atortussat pissarsiarereersimassavagut. Tasiilami imigassamik matusagassallartoqarnerata nalaani Tasiilami najukkami ataatsimiititaliap aaqqissugaanik septembarip qiteqqunnerani innuttaasunik ataatsimiititsisoqarmat innuttaasut 250 missigisaat eqimattakkaarlutik suut illoqarfimminni amigaatiginerlugit allattuipput. Unnuarissat amigaatigineqartut saniatigut illoqarfimmi inissaaleqisoqarnera suliffissaaleqisoqarneralu ajornartorsiutaasut aaqqiiviginiarneqartariaqartut kissaatigineqartut ilagaat. Inissianik amerlanngikkaluanik sanaartortoqassasoq Kommuneqarfik Sermersuup Tasiilami immikkoortortoqarfiani pisortaq oqarpoq. Der mangler boliger. Inissaaleqisoqarpoq. Sanaartornissamullu pilersaarummi ukiumut illut arfineq-pingasut qulilluunniit sananeqartassasut akuersissutigineqarpoq. Tasiilami suliffissat ilinniarfissallu pillugit naalakkersuinikkut iliuuseqarfigineqarnissaat aalajangigassarigaat Kommuneqarfik Sermersuumi Tasiilami immikkoortortami pisortap oqaatigaa. Soorlu aamma Tasiilami imigassamik aalakoornartulimmik pisiniassagaani imerniartarfimmukassagaanilu 21-nik ukioqalereersimanissaq piumasaqaatigineqalissasoq Tasiilami innuttaasut ataatsimiitinneqaramik aamma kissaateqarput. Lige præcis de ting, det er nok en politisk beslutning. Tamakkorpiaat pillugit politikkikkut aalajangiisoqarnissaa pisariaqassasoq isumaqarpunga, sumiiffimmi imaaliallaannaq tamanna anguneqarsinnaanngitsoq paasivara, politikerit tamanna pillugu isummertariaqassapput. Nunatsinni nukittunerpaaq Kim Ujarak Lorentzen imaannaanngitsumik angusaqaqqippoq. Tassami UK Arnold Sports Festival 2021-mi nunarsuarmi tamanit nukittoorsuit 32 peqataaffigisaat Tuluit Nunaanni pimmat angusat katinneranni ajugaavoq. Would you please give it up for Kim Ujarak Lorentzen? Unammersuarnermi kivitseriaatsimi Lokkimi 140 kilo kivittaarneqarpoq. Tassanilu tallit qummut siaarlugit kivitsisaarnermi minutsip ataatsip iluani kivinneqartut amerlaneqqusaanneqarput. Kimmillu 140 kilo arfinileriarlugu kivikkamiuk unammeriaatsimi tassani ajugaavoq. Kiisalu kivitseriaatsimi dødløftimi 300 kilo kivittaarneqarpoq. Kim Ujarak Lorentzenip 300 kilo quleriarlugu kivikkamiuk taamaasilluni angusat katinnerani ajugaasuuvoq. Arnold Sports Festival UK 2021-mi nukittuneqqusaannermi angusat katinneranni ajugaasoq Kim Ujarak Lorentzen Danmarkimiittoq marlunngormat attavigaarput. Aperaarpullu angusat katinneranni ajugaagami qanoq misiginersoq imalu akivoq. Pilluarnaqaaq aamma ingammik tulluusimaarnarluni Kalaallit Nunaanni taamatut unammiarluni, medaljiamik angerlaassussanngorluni pilluarnarpoq. UK Arnold Sports Festival 2021 peqataaffeqqammerpat siullermik qanoq misigisimavit taama aaqqissuussami angitigisumi peqataaqqammerlutit? Tassa pissangangaatsiarnikuugama tungaanut taavalu aamma pressi annertunikuunermut Kalaallit Nunaanni nukittuneqqusaannerani sapaatip akunnera qaangiutiinnartoq taamatut unammisussaalluni. Pissangagilaarnikuuara timera iluamik qasuersaaqqaarnani, taamatut sapaatip akunnera qaangiutiinnartoq unammeqqittussaanera kisianni, sapaatip akunnera taanna qasuersaarluariarama imatut pissangarujussuarnanga, pissangangaatsiartarnikuugama siornatigut massakkut assorujussuaq immaqa misilittagartusiartorninni eqqissisimagama tassani imaattoq, unammilluangaatsiarpunga aamma tassani. Kalaallit Nunaanninngaanneernerit paasigaangamikku qanoq qisuariarfigisarpaat? Ilaasa apeqqutigikkajuttarpaa qassiniineq oqarnersoq. Taava tupattarput aamma soorunami siullerpaamik Kalaallit Nunaanni taamatut uani strongman silarsuani taamatut unammiarluni. Taava aamma nuannequtaa uani eqqumiigilaarpoq tikeqqammerluta Englandimut, atera apeqqutigineqarluni Kimmiunersunga, Kim Ujaraanersunga. Taava assiliseqatigiumaneqallattaallunga sungiusaasumik maani ikkutillattaasarnikuugamiuk taava Englandimi timersuup anginermi taanna. Arena ulikkaarlugu unammeqattaarami taakani. Taava aamma atera taakani nalunnginnaqalereersimasoq alutornarpoq assut takullugu taakani. Kim Ujarak Lorentzen-ip siornatigut unammisarsimasaa maannalu sungiusaasorisaa Tuluit Nunaanneersuuvoq. Aperaarpullu angorusutatik angusimaneraat Kimmilu ima akivoq. Suu tassa naammagisimaartorujuuvugut uani aamma Lokkimi styrkerit, tassami dødløfti nukittuffiginerusarlugu uani Lokkimi ajugaanera taanna assut tulluusimaarutigivarput aamma. Naalagaaffeqatigiinnermi nukittunerpaavutit taama oqarsinnaavugut, tassa nukittunerpaamik maanga unammiaraluarpoq ajorsarlunilu. Anguniagassi tulliit taava illit sunaassava? Uani angutereernikuugama Official Strongman Gamesimut Daytona Beachimi Floridami uani novembarimi ingerlanneqartussaq. Taanna anguniassavarput uteriarlugu sungiusassuunga taava taakkua akisungaatsiartussaassagami aqqutaa ikiortissarsioqqaartussaassaagut, tapeeqataasinnaasunik tassani pissanganassaaq piviusunngussanersoq. Let's go. One more, bud. One more. One more, Kim. One more. Beautiful. Absolutely beautifully done. Taavalu naggasiutissatsinnut saassaagut. Una arnaq Danmarkimeersoq nunatsinni TV-kkut isiginnaartartut kaagiliornermillu nuannarisallit ilisarissajunnaarsivaat. Mette Blomsterberg aatsaavissuaq nunatsinneeqqammerpoq. Hotel Qaqortoq aaqqissuisoralugu Qaqortormiut kaagiliornermik sapaatiummat unammisinneqarmata nalileeqataasussatut tikisinneqarsimagami. Qaqortumi kaagiliornermik unammisitsisoqarmat 14-it peqataapput. Sapaatiummallu ajugaasoq tulliilu marluk akissarsitinneqarput. Hotel Qaqortoq sapaatiummat iserfigalugu kaagisunnialaaq kaffisunnialaarlu tipisiassaapput. Kaagiliornermik unammisitsisoqarpoq. Aajunalu ajugaasoq taanna kuanninit osti kaagiliorsimavoq. Kuanni osti kaagi sanavara. Aatsaat misilippara kuanni atorlugu taamatut sanallugu. Tillykke! Virkelig flot. Pilluarit, kusanarluinnarpoq. Takusiuk aajuna ostekaagi kuannilik kusanarluinnaqqissaartoq. Tukummeq Mølgaardip ajugaanissani naatsorsuutigisimanngikkaluarpaa. Uu, tupaqaanga, ilimaginngikkaluarpara, nuannerujussuaq. Asuki aatsaat misileriarakkit aamma kuanni atorlugit. Taanna nalornilaarlunga qanoq issanersoq. Kisianni nuann'. Kattaartuugimaarpunga. Qaqortormiut suli amerlanerit kaagiliullaqqinneqqusaarnermi peqataarusussimagaluartut aaqqissuisoq oqarpoq. Der har været flere, der har søgt, men vi har valgt at have en begrænsning. Amerlanerit peqataarusussimagaluarput killiliisariaqarsimavugulli. Tassami kaagit 100 misilissinnaanaviannginnatsigit taamaammi amerlatigisunik nerinissaq ajornakusuussagami. Taamaammat pissusissamisoortumik killiliineruvoq. Piffissaliussaq eqqarsaatigalugu kaagillu qanoq amerlatigisut maaniissinnaanersut eqqarsaatigalugit. Mette Blomsterbergimut kalaallit kaffilleriaasiat nutaarsiassaavoq. Det var lidt nyt for mig, det her, når I holder kaffemik, at man så bare kommer og går sådan. Uannut tamanna nutaarsiassaalaarpoq. Kaffilleraangassi orniguttariaannaavoq, qaarsillatutullu misigisimagaanni ingerlaqqittariaannaalluni. Tamanna torrak, Danmarkimut tamanna ingerlateqqissavara. Så hvis man er stop. Aaqqissuussineq iluatsilluaqimmat kingulliunngitsoq akunnittarfiup pisortaa oqarpoq. Så det er hverken første eller eneste eller sidste gang, vi laver det her. Tassa taamak aaqqissuussinerput siulliunngilaq, kisiartaanngilaq, kingulliunanilu. Mette Blomsterberg aatsaat nunatsinneeqqaarnermini silamik eqquilluarsimaqigami pinngortitaq inuillu attortissutigisimallugit oqarpoq. Taassuma aamma nunatsinniinnini kingulliunnginnerarpaa. Det er min allerførste gang i Grønland. Det er i hvert fald ikke min sidste gang. Aatsaavissuaq Kalaallit Nunaanniippunga, tamannalu kingulliunngilluinnarpoq. Tulliani ilaquttakka ilagissavakka, maaniinninnut tunngatillugu ataasiinnarmik ajorusuuteqarpunga, tassalu taakku ilaginagit kisimiikkama, tamanna kukkuneruvoq. Qaqortumi kaagiliullaqqinneqqusaatoqarnerani Nancy Jensen nummer 2-nngorpoq, Bertha Ane Hansen nummer 3-nngorluni. Ajugaasoq 2014-imili kaagiliornermik nuannarisaqalersimasoq kaagiliortuassagavoq. Nuannerunartittuaannarpara siunissami atussallugu taamatut. Kisianni periarfissaq takutikkumaarpaa. Qaqortumi kaagiliornermik unammisitsisoqarmat ajugaasoq 5000 koruuninik akissarsivoq. Tamakkuupput sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat. Nutaarsiassaatigut allat aamma ataqqinartorsuup Dronning Margrethep tikeraarneranut tunngasut nittartakkatsinni knr.gl-imi takuneqarsinnaapput. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.